Gorngv Seix Zaangc 272 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. 12 zaang da'yietv yiemc. Hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc oix zuqc jangx jienv zeix meih daaih wuov dauh. Kouv naanc nyei hnoi-nyieqc maiv gaengh taux, meih gunv oix gorngv, Yiem naaiv deix hnyangx nyei hnoi-nyieqc maaih haaix nyungc tengx yie a'hneiv? Maiv dungx zuov taux mba'hnoi cuotv njang, hlaax caux hleix hmuangx mingh, mbiungc nzengc, mbuonx yaac nzuonx. Wuov hnoi goux biauv nyei mienh sin zinx, mienh henv mienh jaaiv jutv, morc mbuonv nyei mienh dingh njiec, weic zuqc ninh mbuo zuqc mangc cuotv forng-muonh nyei mienh m'zing huaa, huonh huaa. Cuotv wuov jauv nyei gaengh guon jienv, morc mbuonv nyei qiex yaac faix jienv njiec. Norqc heuc mienh ziouc jiez sin daaih. Baaux nzung nyei sieqv baaux nzung qiex faix. Mienh gamh nziex hlang nyei dorngx caux yiem jauv zaangc maaih ciouv nyei sic. Aa^maan ndiangx nqoi biangh, jopv-nyeic tor ganh nyei sin mingh oix nyei jauv yaac dangx mi'aqv, weic zuqc mienh mingh ninh yietc liuz nyei biauv. Nzauh nyiemv nyei mienh yiem wuov jauv mingh mingh daaih daaih. Wuov zanc nyaanh limc ziouc dangx, jiem-nzormc yaac mbaaix. Zaangh wuom nyei baengh yiem wuom-zingv huv, cie wuom yienx yiem wuom-kuotv nzuih waaic. Nie-mbung yaac nzuonx mingh benx nie hnangv loz nor. Tauv nyei qiex yaac nzuonx mingh taux ceix qiex daaih nyei Tin-Hungh. Cong-mengh fin-saeng gorngv, Kungx-morngh, kungx-morngh, nyungc-nyungc kungx-morngh. Setv mueiz, deix nzaangc buo norm naaiv gorngv setv mueiz waac. Da'juov yiemc, cong-mengh fin-saeng maiv daan maaih cong-mengh. Ninh zorqv ninh nyei wuonh zaang njaaux zuangx mienh. Ninh corng yaac qaqv zaah, lorz yaac zueih yietv zueih nyeic nyei fiev camv diuh waac beiv. Cong-mengh fin-saeng lorz bun mienh a'hneiv muangx nyei waac yaac hnyouv zingx nyei fiev zien leiz nyei waac. Cong-mengh mienh gorngv nyei waac hnangv zunc saeng-kuv nyei biaav siou zunv cong-mengh mienh. Nyei waac yaac hnangv dingx jienv, dingx duqv jienv nyei dingx yiem yietc dauh goux ba'gi yungh nyei mienh daaih. 12 yiemc. Yie nyei dorn aah! Maiv daan mbuoqc naaiv. Meih oix zuqc mbungh longx fiev sou camv, maiv haih jomc. Doqc sou camv, sin yaac kouv. 13 yiemc. Naaiv deix yietc zungv sic haiz liuz aqv. Ih zanc gorngv setv mueiz waac. Oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux. Naaiv se yietc zungv baamh mienh oix zuqc zoux nyei buonc. 14 yiemc. Weic zuqc baamh mienh zoux nyei yietc zungv sic, liemh bingx jienv nyei sic, maiv gunv longx fai ciouv, Tin-Hungh oix siemv nzengc. Mbuo baamh mienh naaiv Tin-Hungh oix siemv nzengc. Mv gunv longx ciouv ninh oix siemv nzengc. Mbuo gorngv se zaangc sou se doqc dorng mi'aqv. Yiem naaiv borqv mingh wuov douc se wuov Saa^lo^morn nyei waac mingh wuov douc aqv, Saa^lo^morn nyei gouv aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv oc. Tin-Hungh oix dongh meih mbuo oix nyei, ninh oix ceix fuqv bun meih mbuo. Laanh tov mbuo jiex laanh doqc jienv mingh. Yie doqc njiec YouTube meih mbuo haaix dauh koi haiz nor, meih mbuo aengx mbuox jienv doic mingh oc. Meih mbuo aengx doqc liuz aengx mbuox jienv meih mbuo nyei doic, laanh mbuox jiex laanh mbuox jienv doic mingh, lomh nzoih juangc jienv hoqc, lomh nzoih juangc jienv hiuv. Tin-Hungh oix ceix fuqv meih mbuo oc.